Bueno, acá estamos en casa. Acá Sandri está haciendo prepizzas para vender. Ahí está picando la cebollita. Y después canelones. ¿Todo bien, Sandri? Todo bien. ¿Todo lindo? Sí, perfecto. Ahí está, estamos en vivo, desde casa. Acá está ¿cómo se llama? La masa. Se está leudando. Ahí está Sandri a pleno. Así que bueno, haciendo prepizza y canelones. Saludos a todos los amigos del Facebook y a los amigos de YouTube. Tenemos nuestro canal de YouTube, Sandri. Sí, qué bueno. Cocinando con Sandri, la Masterchef de acá de William Mordi. Nos vemos, Bella.